Ibhafu yamaqanda nobisi yaseKapa kaGobela. Mawethu uGobela odume ngeziwasho ezenza imimangaliso waseSaldanha wazisa abantu baseKapa koMakhayelitsha Philip Mfuleni nendawo ezingqongileyo ngebhafu ephakamisa inhlahla yamaqanda nobisi. Ibhafu eyenza imimangaliso ekhuphulula ubumdaka ikhanyise izinto zakho. Iphakamisa inhlahla uthandeke ebantwini ivule nakwabo abafuna umsebenzi. Awufuna ukuphoswa leli thuba ibhafu izobe ingomhla we-9 ka-Agasti nangomhla we-10 ka-Agasti 2025. Uphatha ubisi long life namaqanda ayi-6 kuphela. Ibhafu izobe ikhanyiselwa nge-R50 uphathe nemali yetransport ye-R100. Mamela ke. Ii-products zikaGobela zizobe sikhona ngezinsuku zebhafu. Isiphondo senhlahla siyobe sifumaneka ngemali engange-R50. Ze uRoselina weVaselina afumaneke nge-R30 kuphela. Malunga netransport eza kuthatha abantu baseKhayelitsha mababhalise bodwa nendawo ekufutshane kubo. Ukubhalisela ibhafu uyafowuna ubhalise nge-R20 kuphela. Ukuba unemibuzo ngale bhafu tsalela uGobela ku-076 716 8568. Ungaphoswa leli thuba bayaphila abantu.